Sarden. Apa sih? Aden. Aden, Aden. Gue ikan dong. Oke. Kamu tau gak sih? Ayo. Ya, apa? Kamu tau gak sih orang tua aku marah sama kamu? Oh, orang tua lo marah? Ah. Kenapa? Kamu gak mau jadi menantunya. Oh, kok jadi menantu? Aku mau aja. Aku boleh. Nih. Aku Tolongin aku cabutin anak dong. Ah. Ayo pasang dua kepeng. Wih, berani juga loh. Yakin lo menang? Gak menang juga gak apa-apa sih. Masih banyak duit kepeng. Oke. Ayo 2,5 kepeng. Aye 3 kepeng. Oke. Kartu pertama. Nih, Nih, keluarin. kartu kedua. Ah, menang. Kalah yuk. Curang nih. Curang dari mana? Curang. Lo jelas-jelas kalah. Kena nggak? Belanja. Cuma mau beli telur, Bang. Jangan telur doang. Belanja dong semuanya. Ntar saya biarin. Bayarin. Oh iya, itu maksudnya bayar. Neng, borong aja. Bang Marcel lagi banyak duitnya. Banyak duit sih enggak. Cuma ada aja. Habis, ambil lagi. Persediaan masih banyak. Amazing. Kenapa punya tangga gak? Ada. Pas kalau gitu. Kok, Pak? Ya pas. Kenapa punya tangga, Marcel punya rumahnya. Jadi kalian berdua sudah boleh punya rumah tangga. Bang Romi bisa aja. Kenanga ada acara apa nih hari ini? Abang mau ajak jalan nih. Cuma masak aja di rumah. Wah, mau sih nyicipin masakannya. Tapi nih, kalau ayah datang ke rumah, Babe Kenanga mukanya asem banget kayak ketek kuli. Tapi kalau abang mau nyicipin makanan ayah, ntar Kenanga anterin aja ke rumah abang. Ada yang berantem, ayo kita lapor Babe. Ayo, ayo. Babe, Babe, keluar, ada yang berantem. Berantem? Tolong pisahin. Kirain latihan silat. Udah. Udah. Ngapain? Aduh, udah. Pada berantem aja. Udah, pulang. Huh. Udah yuk, Huh. Udah, yuk, sini. Nih. Nih. Duduk. Sini. Lu ngapain sih pakai berantem segala? Ayo nggak terima, ayo dikata-katain. Dikatain apaan? Ayo dikatain pengangguran sokai di Facebook. Nah sekarang ayo ketemu orangnya. Ya elah, Timon dikatain begitu doang. Ayo nggak terima lah. Facebook itu dibaca banyak orang. Ini namanya pencemaran nama baik. Emang lu ngerasa punya nama baik? Kok gitu sih Bang Dapa ngomongnya? Bercanda, biar relax. Awas saya tuh ketemu, ayo bonyokin. Ayah bilangin Babe sama Mbok Umi ya, kalau kelakuan lu kayak gini terus. Kalian, kalau udah gede kelakuannya jangan kayak dia ya. Kalau masih kecil boleh. Kagak boleh lah, harus baik. Kalau udah tua, Apalagi harus baik banget. Ada orang kecilnya baik, tuanya begajulan. Kayak neneknya dia nih, balapan liar, break dance tengah jalan, tawuran STM, ikut neneknya dia. Kan mainnya sama nenek lu. Nenek lu ngajak-ngajak nenek gue. yang bakal jadi kakek nenek, tolong anteng ya. Wah, netizen! Umi Nonong lagi makan agar. Dapur baru dinyotin sama panda. Kalau mau lihat Lenong Nyangger, saksikan terus Lenong Legenda. Up. Wah, netizen! Di panggung Lenong Legenda kali ini bercerita tentang sekumpulan anak sekolah yang sedang membahas masalah ujiannya. Waduh, pada ribet banget nih anak sekolah. Mau tahu penasaran ceritanya? Yuk, langsung aja kita ngomong action sama-sama. 1, 2, 3. Jangan sok pinter lo, Dap. Lo pakai ujian pakai sendiri doang. Sok tahu ngisi-ngisi sendiri. TKL lo nyogok. Sembarangan gua emang ujiannya ngasal. Ngasal gimana? Tapi gua tulis nama Bos Susatyo. Ya ampun, gue salah juga dong. Iya dong. Gimana sih? Lu udah punya cewek belum? Gue ya cewek. Udah dong. Gue kalau lihat cewek tuh dari tipikal pelajaran fisika. Pakai tipitikal. Kok tipitikal? TV plat. TV-tipikal. Gedung sekolah kita bukan di sono. Kenapa emang? Kok pindah ke sini? Iya. Ya. Tipikal-tipikal dari pelajaran, Dap. Pelajaran? Pelajaran fisika. Fisika apa itu? Fisika adalah nggak ngeliat dari fisiknya, tapi ngeliat dari hatinya. Wah, ya kan? Kalau gue nyarinya yang IPS. IPS. Istri penyayang suami. Wah. Lo Cewek lu siapa namanya emang? nggak tahu lo. Siapa namanya? Disa. Nama panjangnya? Disambar petir. Ini dia nih. Cewek gue. Oh. Siapa Dap namanya lo? Bambang. Bambang. Itu mantan Ah, mantan lu juga. Agak awet lah. Apa sih, Dap? Tiba-tiba. Oh, Beb. udah gue bilang Kenapa emang? sekolah kita angker. Angker? Teman kita ketempelan. Bukan dong. Cewek gue. Kamu bilangnya sama dia. Sejenis jenglot. Ya. Gue. Aden. Apa? Ini cewek lo. Apa cewek gue? Ini diikat pakai karet pedes cewek lo. Emang dia ketoprak gak? Lo, cewek lo lapar kok, ah. Emang apa? Nih, kasih nastar gosong. Gue mau ngomong dulu sama cewek gue. Oke. Ada yang penting banget mau gue ngomongin. Ayo. Mau ngomong apa, Beb? Sarden. Apa sih? Aden. Aden. Emang gue ikan dong. Kamu tau gak sih? Ayo. Ya, apa? Kamu tau gak sih orang tua aku marah sama kamu? Oh, orang tua lo marah? Kenapa? Kamu gak mau jadi menantunya. Oh, kok jadi menantu? Aku mau aja. Aku boleh. Aku Tolongin aku cabutin nanas dong. aku Berat ya. Aku Kenapa dia? Aku kayaknya cacat deh. Oh, bener dong. Aku minta nomor telepon ibu kamu dong. Buat apa, Den? Aku mau telepon dia karena dia mau bilang makasih aja karena dia udah ngelahirin wanita terindah seperti kamu. Bilangan. Belum. Nggak usah main ke rumah gua lagi. Sini. Wo. Den, kita gak boleh cinta-cintaan, kita masih SD. Tunggu sini. Gue dapat bocoran. Bocoran? Buat ujian ntar. Ujian? Nih. Kita kan bentar lagi mau cerdas cermat kan? Iya. Nih, gue dapat bocoran. Sini. Ini lo bisa jawab ini lo bakalan hits banget di seantero sekolah di Indonesia. Den, nama lo pasti bakal... Iya. Oh, gila. Nama lo tuh bakalan bawa, nama lo tuh bakalan ngek, ngek. Iya. Lo gila banget. Pasti Instagram gua banyak yang Nggak cuma nge-like tapi di blok tuh nggak? Pertanyaannya. Lo bisa jawab lo keren. Oh, iya. Oke. Pada tahun 1942, tentara Jepang mendarat di Indonesia, membuat tentara Belanda bertekuk lutut dan lari ke Ke Bandung. Salah. Ke hutan. Kurang tepat. Ke Prancis. Kurang tepat. Jawabannya membuat tentara Belanda bertekuk lutut dan lari ketakutan. Lah, tentara Belanda gitu dari Indonesia. Aku takut gila letar. Lari. Kita lanjutin lagi tapi setelah yang ono dulu. Nah. Iya, penyakit ayah nih Rani udah lama nggak kamu. Iya. Rani, ya Allah, Nek. Mana Rani? Hah? Ya ampun. Udah dikasih obat ayam belum? Ada, tapi udah kadaluarsa. Kan udah lama nggak dipakai. Lagian kan nggak boleh dikasih obat saat ayahnya kambuh. Bisa kesedek, Be. Iya. Topit, tolong panggilin tabib ya. Siap, Tuan. Aduh, Ih, mudah-mudahan Topit dapat tabib yang bagus ya. amin.